Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-agi n letnin, 23 meɣres 2026. Ad tt-nebdu s lemtel-agi, lemtel n wass-agi-nni i yeqqaren: win yebɣan nnif ur yettsawam, ur yettcennif. Lemtel, c'est comme ça. Tebɣiḍ ayen lɛali, nnif, et cetera. Ur yettsawam, ulac ssali ssuma, senqes ssuma, neɣ ayen bac ad yessirxes. Ur yettcennif, ma yella yeɛǧeb-ak lḥal, ur ttcennif ara. Wagi d lemtel n wass-agi-nni, bac kan ad nebdu, ad nawi kra n yisallen n wass-agi, ṣṣbeḥit-agi-nni, akken i ten-id-heggaɣ. Akken ten-id-heggaɣ, ad nebdu, bien sûr, s yisallen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK yettheggin ad turar ass n larebɛa-agi-nni, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n 25-agi-nni, donc, n meɣres 2026, ɣef 8 n yiḍ deg unnar 5 juillet, di Lezzayer Tamaneɣt, ad turar timlilit yettwawexxren n wass wis 16 n tilɣuɣa, anda tili ad turar d l'USMA, donc, voilà, ad turar d l'USMA le 5 juillet, ɣef 8 d asawen. Ifuk Remḍan, mebruk lɛid, mebruk Remḍan, ifuk kullec, lweqt yettazzal. Donc, voilà, d acu i d-itteddun i terbaɛt n la JSK. Dɣa, ilmend n lmatch-agi-nni, la commission d'arbitrage tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda d-ɛeyyen l'arbitre Bouab, bac akken ad yili d netta i d amfarag amezwaru, donc l'arbitre principal d Bouab. Yarbitre déjà la JSK, normalement, c'est bon. Ad t-id-ɛiwnen Ɣezli akked Buxatem, les juges de touche, donc, Ɣezli akked Buxatem. Di la VAR ad yili Buderbal akked Butiba. D wikini ara iqablen, akka tettwalim di le texte-agi-nni en français, la commission d'arbitrage de la FAF a désigné Bouab comme arbitre central du match retard USMA JSK au stade 5 juillet à Alger, mercredi 25 mars 2026 à 20 heures. Il sera secondé par Ghezli et Boukhatem. À la VAR, il y aura Bouderbel et Boutiba. Voilà donc ayen yeɛnan le match n terbaɛt n la JSK. Tahda-kini, s trumit diɣenni, les arbitres, Bouab, Ghezli, Boukhatem, quatrième arbitre, Belkebir, Bouderbal i la VAR, amɛawen-ines Boutiba. C'est un match retard, la 16e journée de la Ligue 1. Donc, USMA JSK, stade 5 juillet à Alger, mercredi 25 mars à 20 heures. Voilà. D acu nniḍen ara d-nernu, d acu ara d-nernu? Ad d-nini kan iḍelli tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK kra n ttṣawer uheggi neɣ les entraînements terbaɛt n la JSK, anda d-iban belli d Ben Safi, Rabeḥ Ben Safi, i d-yuɣalen ad iqabel ayen i d-iteddun, terbaɛt n la JSK, d netta ara yeqqimen deg umkan n Zimbabwe, yettwastaxren, akken teẓram, iruḥ déjà atan i tmurt n Lalman, Espérons kan ur ttɛeqqiden ara lumuṛ, ur yettɛeqqid ara lumuṛ i la JSK. Xas nenna-t-id nekkni, nenna-d la manière amek i t-sṭaxren, ur ilaq ara. La manière, tesɛa lḥeqq la JSK ad testixer, nekkni s iman-nneɣ nenwa belli Zimbabwe iɛeṭṭel i la JSK, ur d-yewwi ara kra n résultat, au contraire, yexdem kra n lɣelṭat de gestion kan akka, yenwa am l'Europe ixeddmen dakini, netta dihina, dakini, mačči kif kif. Donc, yekcem umbeɛd, kecmen iɣeblan gar les joueurs, gar les dirigeants akkit. Donc, am wakken-nni teḍra lfitna di la JSK, netta yexdem les décisions disciplinaires-ines, umbeɛd les joueurs, amek, am mi truḥ l'autorité-ines, umbeɛd kul yiwen ijebbed ar wanda s-yeɛǧeb. Tura yeqqel-d Ben Safi, Ben Safi normalement, c'est quelqu'un yettstabilizin l'équipe, nwulef akkagi, donc yuɣal-d Ben Safi, ad ikemmel imaɛta ma tfuk la saison, pourquoi pas, ad yeqqim, ma yewwi-d de bons résultats, ma ifuk le podium, axir ad t-ǧǧen, pourquoi pas. D acu kan, les recrutements-agi d tamsalt iḍerrun di trebbuyaɛ merra, tamsalt les recrutements, ama d DTS, ama d asleɣmay, ama d les joueurs, dinna tella l'influence, wakini, wakini, win yesɛan afus mliḥ, d netta ara iɛeddin. Mačči la JSK kan, i kul amkan akkagi. D tamsalt n yedrimen, d tamsalt n les intérêts, umbeɛd, malheureusement, tarbaɛt ur tettaẓ ara mliḥ ar zdat. Espérons que abrid akini, avec une nouvelle direction akini, xedmen des choses de façon professionnelle. Nesra kra n yismawen n wid yebɣan ad uɣalen DTS. Nekkini personnellement xelɛeɣ, amek akka, d acu-t akka tura, ɛeddi kan ad tuɣaleḍ DTS. D lɛali mi tessuli le niveau terbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, d lɛali mi tessuli le niveau, anda ad tefkeḍ zzmamat-ik, ad d-tawiḍ wid ur yesɛan ara un passé déjà de la JSK. Ma yella yiwen yesɛa un passé diri-t de la JSK, c'est pas la peine ad t-id-tawim. Yiwen ma yexdem-d une mauvaise déclaration contre la JSK zik, di trebbuyaɛ nniḍen, winna ça y est, yegrigi, yegrigi, c'est pas la peine ad txeẓrem même dossier-ines, ma tuɣem-d awal-iw, tura ṛṛay, ṛṛay d ṛṛay-nwen. Donc, awit-d win zeddigen de la JSK déjà. Wa ilaq win ad iruḥen ar la JSK, ilaq ad yili impeccable la JSK deg zik-is. Ma yella au niveau national, à l'international, bla ccek ur ttili yiwen yiwet di la JSK, xaṭer llan wid balak ur tt-issinen ara, wid tt-issnen ttqadaren-tt. Donc, il faut faire attention i les recrutements akini, dakini, neɣ l'influence, sekcem waki, tawiḍ wakini, ad tewqeɛ le piston, neɣ ur xeddmut ara le piston. Lḥut deg ubrid. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, Rabaḥ Ben Safi, il a pris le, kis-qqaren, il a pris le relais de Joseph Zinnbauer, limogé après la défaite de la JSK 0-1 contre la JSS. Dagi i yenna Ḥusin Ayt Ḥmed, la JSK n'a pas fait d'annonce sur le sujet, mais cela s'avère évident à travers cette photo de Rabah Ben Safi conduisant les entraînements diffusés dimanche sur la page Facebook du club kabyle. Mazal ur d-telli ara l'annonce, ḥaca ma tura akkagi, ma teffeɣ-d tura neɣ ur ẓriɣ ara. Mais normalement, la JSK ur diffuse ara kra ɣef la nomination n Rabaḥ Ben Safi comme coach principal de la JSK. Mais pour le moment, ur tt-nwala ara nekkni. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara dakini, ad waliɣ quand même, ad waliɣ une dernière fois akkagi en direct yid-wen, ma yella tewwi-d kra la JSK Ben Safi, non, menɣir les entraînements i t-id-wwin, ulac, ur d-yelli walu. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ. Nernu kan, donc, At Ɛebban Ṣafi, il conduit les entraînements de la JSK, espérons qu'il va tenir, ad t-ɛiwnen akk wid yellan. Niqal yewwi, yella lehdur ɣef Murad Karouf, ad ittixer les cadets d'origine, ad yecɣel d wayakini taggara. Ben Ṣafi mi ɣran, lɛali-t Ben Ṣafi ɛla kulli ḥal, chaque fois iɛedda la tête, comme coach di la JSK, isellek iman-is, isellek tilufa mliḥ. Ad nuɣal ar yimyuraren, tessufeɣ-d la JSK belli Yusef Izem soit convoqué dans l'équipe nationale U20 et les matchs ara d-iḍurren terbaɛt taɣelnawt, les U20, akked tmurt n Maṣer ara d-yilin ass 28 akked 31 n meɣres. Akken diɣen i d-tessufeɣ la JSK, tenna-d belli amenṭag Axrib Leḥlu, ula d netta convoquin-t-id à l'équipe nationale U23, bac ad yurar contre la République démocratique du Congo. Sin ɣer-s diɣenni Zindin Belɛid. Zindin Belɛid, netta convoquin-t-id à l'équipe nationale tameqqrant, principale, Vladimir Petkovic, i t-id-iconvoquin i temliliyin amicales ara d-yilin contre le Guatemala akked l'Uruguay, ass n 27 d 31 n meɣres. Donc, ça réussit pour certains joueurs de la JSK, aten-ad ça va, tteddunt tlufa. Ad nuɣal akka ad twalim ar deffir-i, d tamdint n Tizi Uzzu, ad nawi kan ɣef cwiya n wawal ɣef la météo. La météo ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, yetteffeɣ-d yiṭij, yettɣummu-t wagu, yettekkes wagu, yetteffeɣ-d yiṭij, ama d ṣṣbeḥ-akini, ama d tameddit. Ṣṣbeḥ-akini, température 12 degrés, akkagi tura. Tameddit akka tettaweḍ lḥamu, tiseddarin n lḥamu ad awḍent ɣer 17 tseddarin akka i d-tettwalim dakini. Voilà, donc, tura ad nɛeddi ɣer les infos culturelles. La météo dayen tɛedda. Twalam d iwessar-ina, la météo tɛedda. Donc, ad nɛeddi, neɣ la météo ad tt-id-rreɣ akkagi, ɣrewt-tt-id s trumit, météo à Tizi Ouzou, 23 mars 2026, éclaircie le matin, température à 12 degrés, éclaircie après-midi, température à 17%. Voilà. Ad nɛeddi ɣer kra les informations culturelles. Akka tettwalim dakini ad d-yili rreḥba tis rebɛa deg umecras n wedlis, du livre, amecras tala n wedlis. Donc, ad d-yili rreḥba-yakini, le salon du livre, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, ad d-yili ayakini, leqdic-akini ad yebdu s lazekka, donc, i 26 ar 28 meɣres deg uɣerbaz amezwaru, neɣ amenzu amezwaru, Lkadir Ɛmer di, donc, akken nenna di Mecras, di Mecras ara d-yili amecras tala n wedlis, akka t-id-uran dakini, l'affiche-akini, donc, lwilaya n Tizi Ouzou, la direction de la culture et des arts, Assemblée populaire communale de Mecras, bibliothèque communale Chebli Mohamed Oukini, i d-iheggan leqdic-akini. Sin ɣer-s, teddu-d diɣenni amager, meɛna-s ad mmagren, amager, mačči Amagar, amagar, c'est-à-dire ad magren, ad magren tafsut. Donc, akka d-tettwalim dakini, ad yili leqdic akini, donc, agezdu n Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, asun n At Yenni, taɣiwant n At Yenni, asun waqila n lɛerc, en collaboration avec l'APC d'At Yenni, la participation de l'APO n Tizi Uzzu, le groupe bénévole d'At Lḥasen, ad d-iheggi amagar, amagar. Amagar akken yesɛa aṭas n lmeɛnat. Amagar n tefsut wis rebɛa. Amagar wis rebɛa n tefsut ara d-yilin i lweqt, i lweqt, akka t-id-nnan dakini, ad d-yili ass n 26, 28 meɣres, Asqif Lberǧ, At Lḥasen, At Yenni. Exposition, vente, produits du terroir, kermesse, folklore. Ad smektiɣ kan, At Lḥasen, At Lḥasen d taddart n Yidir, ad t-irḥem Rebbi. Anaẓur ameqqran i ɣ-yeǧǧan melmi kan, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, d amagar, yella isem-agi umagar, amagar. Ila, mi ara tmagreḍ, ad tmagreḍ, c'est-à-dire ad truḥeḍ ad terjuḍ yiwen, ad tmagreḍ uqbel ad d-yaweḍ, yetteddu-d kečč ad tmagreḍ. Qqaren akkagi. Donc, tafsut tetteddu-d, ad ruḥen ad tt-magren. Mi yella diɣen yisem-agi amagar neɣ amgar. Amgar, c'est le fossile. Voilà, amgar, c'est ttḥuccun ṛṛbiɛ. Yesɛa ismawen nniḍen, amgar, amagar. Voilà, donc, taqbaylit, elle est riche, ad tbeddleḍ ciṭuḥ akkagi n wawal, ad yesɛu lmeɛna nniḍen. Voilà, d acu ara d-nini ɣef di ṣṣbeḥ-agi-nni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ur teqwam ara, bien sûr, ur tebnam ara, mais quand même teqqimem-d yid-neɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, imi i d-teqqimem akka yid-neɣ, ad twalim kra les informations akkin i d-newwi. Balak kan ad iniɣ diɣenni, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi nekkni, mi ara yili quelque chose d'urgent neɣ kac ḥaǧa, ad t-id-nawi. D tagi Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision tettawi-d kullec. Nekkni c'est pas, mačči d football kan. Nettawi-d kullec, nettawi-d kullec, nettawi-d ɣef kullec. Nettawi-d ɣef kullec, voilà. Ma yili kra, ilaq ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen. Voilà, donc, akka tettwalim ar deffir-i, tamdint n Tizi Uzzu, tamdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tt-id-twalim akkagi. D iṭij tura akkagi tettwalim, tamdint n Tizi Uzzu, anda win yessawaḍ sslam aḥmayan, anda tebɣum tilim. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anda d akken, anda d akken, anda yeqqel uqerruy. Tanemmirt-nwen. Voilà. Ad ɛawdeɣ kan. Win yebɣan nnif, ur yettsawam, ur yettcennif. Ad truḥem ar le site internet, dɣa la chaîne YouTube-nneɣ Kabylie News Télévision, ad tafem deg-s lemtul nessaweḍ tura ar 394 lemtul i d-newwi, nexdem-asen une playlist, ten-id-tebdum yiwen yiwen, ad ten-twalim, ma ɛeǧben-awen, ad ten-tissinem, kul yiwen yesɛa lmeɛna, bien sûr. Voilà. D aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ar tufat.